Dziękuję Panie Marszałku, Panie Ministrze. Chciałam gorąco prosić Pana Ministra o odpowiedź na kilka bardzo istotnych pytań, które nurtują osoby, zwłaszcza te, które posiadają małe firmy, jedno- bądź kilkuosobowe, które do niedawna prowadziły zajęcia dodatkowe w przedszkolach publicznych. Odpowiedzi na te pytania pozwolą lepiej zrozumieć tym podmiotom zmiany, jakie zostały wprowadzone nowelizacją ustawy o systemie oświaty z dnia 13 czerwca bieżącego roku. Pytania moje to: czy Rada Rodziców może gromadzić dobrowolnie wpłacane środki od rodziców i przeznaczać je na organizację zajęć dodatkowych poza podstawą programową? Czy rodzice mogą dokonywać zakupu materiałów dydaktycznych niezbędnych do przeprowadzania zajęć dodatkowych od firmy zewnętrznej, która w zamian zorganizuje zajęcia dodatkowe za 1 zł i które będą finansowane z budżetu przedszkola? Czy samorządy mogą zabronić organizowania i przeprowadzania zajęć dodatkowych przez firmy zewnętrzne opłacane ze środków Rady Rodziców? Czy Rada Rodziców może gromadzić środki finansowe pochodzące z dobrowolnych składek rodziców dzieci przedszkolnych i organizować z tych środków zabawy związane z Dniem Dziecka, z Dniem Matki, czy też występy teatrzyków oraz organizować koncerty oraz różnego rodzaju wycieczki? I moje ostatnie pytanie: czy Rada Rodziców lub rodzice, opiekunowie prawni dzieci przedszkolnych mogą na podstawie odrębnej umowy najmu zawartej z dyrektorem przedszkola wynajmować salę w przedszkolu i ze środków Rady Rodziców organizować w tych salach zajęcia prowadzone przez podmioty zewnętrzne? Reasumując, głęboko wierzę, że wszystkim nam bardzo zależy na dobrym porozumieniu pomiędzy wszystkimi stronami poruszonego przez nas zagadnienia. A zagadnienie to oczywiście przedszkole za złotówkę. Dziękuję pięknie.